Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi wa kafa, summa salatu alal Mustafa. Musidɓe an julɓe, no woodi message gooto mo mi faala hewtinde e kala wonɗo lan e ndaarude. Min wonaa mi neɗɗo mo tawata lan ɓuri goɗɗo goɗɗum. Min mi ɓuraa goɗɗo hay fus, fof no ɓuri lan. Wano o suka miñiraawo an, Paykun Saare, ko suka miñiraawo an ni, je le respecte. C'est un petit frère à moi. Himo respecti lan kadi. Min goɗɗo waawataa noddugol lan min, naa mi boobo. Naa mi boobo. Naa mi boobo. Wonaa kadi mi paykun. Ko mi hellifaaɗo. On faami? Goɗɗo waawataa lan noddude fii wano Paykun Saare miñiraawo an no invite lan ka page makko. Miɗo yewtidi e makko, miɗo welti. Goɗɗo inna lan yo mi waɗu attention. Attention pourquoi? Paykun Saare, c'est un petit frère à moi. Ko paykun tosokun ni, ko miñiraawo an ni. Miɗo respecti mo, parce que il dit la vérité. On faami? Wallahi miɗo respecti mo moƴƴa. Min, ko honɗum woni mi yiɗaa? Ko neɗɗo jooɗotooɗo yenna. Min mi jooɗotaako mi tawta yennoowo, mi waɗataa ɗum. Min kala mo mi neɗɗo mo mi anndi, par exemple, si o invite lan ko fii yennugol yimɓe, mi jooɗotaako mi tawe nden yewtere ɗum. Hay si ko ɓiɗɗo am. Yimɓe ɓen selu ɗum. Min ko mi honɗum, ko honɗum mi ɓuri goɗɗo, ko honɗum mi ɓuri Paykun Saare? Paykun Saare no ɓuri lan. Mo ɓuri lan piiji ɗin jeenay e sappo. Mo ɓuri lan anndeede, mo ɓuri lan yimɓe ndaarooɓe mo, no ɓuri lan yewtugol ko woni importance, mo ɓuri lan piiji ɗin jeenay e sappo. C'est vrai ko miñiraawo an, meɗen fow ko pita woni ka men, ley miiro. Faami, ko suka miñiraawo an, je le respecte. Je répète aussi, je le respecte, c'est un petit frère à moi, Paykun Saare. Ñande le pour vous dire, ñande Allah newni mi yahi Sénégal, wallahi mi yahay haa ka makko. Mi wadda e makko live fop yi'a. Parce que goɗɗo, min mi yiɗaa gooto inna lan, ta yewtude e o, ta yewtude e o. Min ko mi honɗum hatta mi yewtida e yimɓe ɓen? On anndi yimɓe ɓen nde wonde sa wattanaali yila ɓe ukkete mono mana. Ɓe waddindira ma e yimɓe ɓen, ɓe ɗaɓɓana ma ayɓe gauche à droite. Min wonaa mi fus, mi ɓuraa goɗɗo fus. Ko mi neɗɗo simple comme tout le monde. Kala neɗɗo invituɗo lan e page mum, tawa dow wonaa yennugol o invitirimmi, ko on tigi ko o bienvenu. Mi aray, mi yewtida ko mi yewtata kon, mi yaha. Ko honno woni mi waɗata? Ka page Mahen ka Ngesa, mi waddata e mum conférence sonnaajo, mi watta ɗum ɗon. Innugol debbo invitay la, ma mi invitay debbo, min waɗa débat ka page Mahen ka Ngesa, mi watta ɗum ɗon. Kadi debbo gooto invitata lan hannde kadi e page mum, mi ara mi waɗa ɗon yewtere, mi watta ɗum ɗon. Rewɓe ɓen, ɓe ndaaru rewɓe ɓe ɓe invita waɗana ɓe, ma woɓɓe goo, mais min on mi waɗata hannde kadi. Mi waɗi une fois, deux fois, mi wattata. Amma gorko, kala invituɗo lan e page mum, yo mi waɗan mo yewtere ko yowndiri e diina, mi waɗata. Kala debbo faalaaɗo ndaarugol yewtere an, yo aru ka page Mahen ka Ngesa, o ƴetta vidéo wonɗo ton on, o naɓa ka page makko. Maa si tawii o ndaari e yewtereeji ko mi woni e yewtude kon, si o yi'ii ton ko intéresse mo, o ƴetta o naɓa ka page makko. Ɗum ɗo, là, je suis d'accord. Kono innugol hannde, par exemple, sonnaajo invité lan, min waɗir direct ka page makko, mi waɗata ɗum hannde kadi. Parce que mi waɗi, mi waɗi deux fois, trois fois, mi wattata hannde kadi ɗum ɗon. Wonaa non goɗɗum goo, kono woodi karamokooɓe wonɓe ka men baabiraaɓe ɓe mi teddini, respectuɓe lan, innuɓe ko yo mi wattan yila ɗum ɗon. Miɗo respecti ɓe non. Mi accepti kadi ko ɓe wi'i lan ko ɗum ɗon mi watta. Woni ka page Mahen ka Ngesa, woni e page wonɗo o. Amma non gorko invituɗo lan, Mohamed Bari, lan faalaa ya waɗan en ɗo yewtere ko yowndiri e diina, là je suis d'accord. Ko honɗum woni mi wonaa d'accord? Ko yennugol ngol, ɗum ɗo mi d'accordaa. Hannde hay so ko o musiɗɗo men, Ahmad Simba, wallahi, si il me invite ka page makko, wallahi mi noototo. Parce que c'est un frère. Paykun Saare aussi, c'est un frère à moi. Ta gooto noddan innugol lan, no wattan yila ta yewde yo, min naa mi télécommande. Je suis pas télécommande. Naa mi télécommande hay gooto. Ƴettugol lan manipuler mi ɗa ka mi naa faala. Non, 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 là, je suis pas d'accord avec à personne. Mi wonaa télécommande hay gooto. Ko mi indépendant hoore am. Ko goonga, miɗo weltanii on, onon yewtuɓe lan ɓen, parce que haray no buyno ton no sikka haray ko mi woni e waɗde kon, mi wonaa conscient ko mi woni waɗde ko lan mari kadi conseiller ɓe. So on yi'ii piiji goo lan waɗde, Akhi Pullo Wuro, c'est un vrai conseiller à moi, c'est un frère à moi, je respecte aussi. Oustaz Ahmed Ba Bruxelles, c'est un vrai conseiller à moi, ko frère ɓe an kadi. Lan jogii conseiller ɓe kadi, sonnaaɓe an ɓen kadi, ko ɓe conseiller ɓe an, e yimɓe yiɗuɓe lan, e yimɓe ɓe tawata ko yiɗirɓe lan ni, yiɗani lan hoore mum, yiɗiri lan fii Alla. Kono innugol lan jooni min, parce que Paykun Saare, himo invité lan ka page makko, ko to mi jaɓu. Mais Paykun Saare, il m'a fait quoi? C'est un petit frère à moi. Je le respecte et je répète aussi. Miɗo teddini Paykun ko miɗo respecte mo. Te kadi himo ɓuri lan. Min hay fof so mi ɓuraa mo haa mi mawnintinanoo goɗɗo. Mais ko fii honno mi mawnintinanto? Non, mi yewdataa e o. Non, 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 non. Min mi tawaaka e ɗin programme ji ɗon. Fii Alla ta gooto noddan jonnugol lan ɗin conseil ji ɗon fii Alla. Fii Alla mi jeejii on. Kala ko mi waawi waɗande leñol ngol mi waɗay bimbi e kiikiiɗe jemma e ñalorma. Mi waɗirtaa fii yo goɗɗo weltano lan. Mi waɗirtaa fii yo goɗɗo yoɓan. Mi waɗirtaa fii yo goɗɗo jarnan. Ko parce que miɗo yiɗi, miɗo woni kadi capable waɗugol. Hinaa ɗum mi waɗata. Kala kadi jogiiɗo ko holletee, wallaahi mi weeɓitanay mo hara ɗoo ko ko dagii ko moƴƴi fii no o heɓira. Mi lanndotaako gooto un centime. Mi lanndotaako gooto un franc. Sa ƴetti non a okkii lan, alhamdulillah, mi salotaako kadi. On dit la vérité. Kono non innugol lan, ta yewtude e oo ɗoo, ta yewtude e oo ɗoo. Non, je ne suis pas télécommande. Naa mi télécommande de, jente foti. Télécommande, kañum ka ñoƴƴirɗaa woo yahay. Non, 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 non. Ta gooto innan wata mi yewtude e Paykun Saare. Paykun Saare ko miñiraawo am. Hay fus o waɗaa lan. Hay fus o waɗaa lan. Min yimɓe dan lan yiɗi ɓe. Mi woolay kadi ɗoo fof nana. Paykun Saare, je le respecte. Big Soul, c'est un petit frère aussi à moi. Himo respecti lan, himo teddini lan. On faami? Min ɓee ɗoo, miɗo respecti ɓe, miɗo yiɗi ɓe. Invituɗo lan e page mum woo, mi aray. Ɗum non o wata gooto si no faalaa hay si wowlaali. Miɗo mari kadi conseiller ɓe. Mayinka Ngesa no jogii conseil. Akhi Pullo Wuro, ko paykun jogii kun hakkil, wonkun conseillant, ko paykun ka duuɓi, kono ko mokobaa ka hakkil. Ndaaree hannde ɗoo karamokooɓe njelo woni e mooɓindirande e oo page. Kala doktorujo Gine, karamokoojo Gine, himo jogii contact on tigi. Kanko kadi woni technicien Duɗe Diina TV, duɗe 10 e ko ɓuri. Ɗee ɗoo fof ko kanko woni e yuɓɓindirde. Paykun jogii kun hakkil. Naa fii ɗon yiide mo ɗoo ko jeune jo, mais wallahi himo ɓuri ɗoo hannde innaaɓe ko towa duuɓiiɓe hakkille, parce que mo waɗi doyi, mo woni conscient, o hawja, anndinaare ko ɓayna yette barijo. Himo woni waɗi doyi, doyi, hay o nani haala, o yawta tun o waɗa. O miijitoto, o consulta, o miijito, o miijito, goɗɗino ton, o lanndete hay o feƴƴinta, parce que hare mo anndi alaa sens. Kono ko hakkil non. Menen non ɓay ɓerkun kun no yaawi, kala ko men nani, hara men explosi, ko ɗum waɗi. Kono alhamdulillah, himo soutenir lan, o nodday lan, o conseilla lan, Oustaz Bari ɗum ɗo wattaake, Oustaz Bari ɗum ɗo ko ni, Oustaz Bari ko ɗum ɗo. Wallahi ko ɗum waɗi. Wolof ɓen woo, hoore nde no waɗee barke ko noppi nanayɗi, hoore nden siŋante. Bopp bu naree am barke, nopp yi déggu lañ koy sax, lay sax, aw lañ koy defaral. On faami? Si tawii goɗɗo heɓii entourage moƴƴo, haray Allah wallii mo. Si goɗɗo non heɓii kadi entourage bonɗo, haray o reppike. Faami? Oustaz Ba hino ɓe ɗo, c'est un frère. Oustaajiiɓe men, oustaajiiɓe an. On faami? Ɓe nodday lan, men yewtay. On faami? Parce que min, mi wonaa contre gooto, mi wonataa kadi contre gooto. On faami? Haray min ko mi faalaa en fow ko en anndu ko en neene gooto, ko en baaba gooto. Onon wonɓe Gine, wallahi mi wonaa contre gooto. Mi wonataa kadi contre gooto. Sago an en fow ko en jogondir, wonen union, yurmondiren, wallindiren. Kala ko tanƴinno min Mohamed Bari, miɗo waawi on wallude. So on wowlaali ko e mon woni. Min on ko mi waawi waɗde ko mi waɗay. Hannde, hannde lan ɗo, janngo, janngo mi maayay ɗo, mi iwoo ɗo. Ko nafa ko mi walli jamaa on ko mi tawata baraaji mun ka qabru an. Naa ko mi lorri jamaa on ko. Wallindiren, yurmondiren, wonen neene gooto, baaba gooto, ta gooto mawnintinano hay gooto. Walla aɗa yi'a ɗo blagueurjo, hara mo yottinde message tawa an sikkuɗo hiɗa ɓuri mo, hara mo ɓurma. Parce que ko nafa kan woni importance e tagaaɗo. Naa jogagol ɗo hiiba, ma hayba, ma sikka kañum Ɓay innaama ɗoo ko ɗun ɗoo o titre ɗoo no ɓuri luttuɓe ɓen. La, la. Inna akramakum indallahi atqakum. Haray min on, je suis là pour tout le monde. Haray kadi sonnaajo bee, sonnaajo nanɗo nde yewtere, wata on tigi seytin, sikka ko goɗɗum. Nodduɗo lan wo, ko mi waawi waɗde, mi waɗay. Ko fii honɗum mi innani, par exemple, haray waɗugol direct e sonnaaɓe ɓen. Ko fii honɗum? Parce que hiɗen anndi enen yimɓe men ɓen no metti fii. Si ɓe yi'ii ma aɗa wadda ɗoo e debbo direct, ɓe miijoto jooni goɗɗum ko. Ɓe inna ma o debbo ko janano, o debbo ko nii e nii. Ɗum ɗon fof ko goonga. Parce que kadi ko on tigi renti wo waɗugol espace, haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Ɗen anndi debbo ko fitna. Si min ni noon debbo ko fitna, yani debbo no, gorko no wona faible yeeso debbo. On faami? Donc, fii évitugol ɗen dame ɗon ko ɗum waɗi, mais naa goɗɗum goo. On yi'i, haray ko évitugol dame ɗen, parce que a anndi ko ni piiji ɗi fuɗɗorta. A, Oustaz Bari ɗa waawi yewtude, Oustaz Bari ɗa welammi, Oustaz Bari yewtere mon nde no foti, Oustaz Bari ɗum ɗo e ɗum ɗo. Yaha haa seytaane heɓa hen damal, seytaane heɓa hen damal, haa watton yewtugol yewtereeji goo haa ukkoɗa. On faami, haray noon fii fermugol ɗen dame ɗon ko ɗum waɗi. Mais si wonaa ɗum, mi lan respecte tout le monde. Lan wonani ɗoo kadi fii fop. Kala jogiiɗo ko lanndotoo, ko mi anndi ko mi jaaboto, ko mi waawi waɗde ko mi wallay, ko woni mi rentoto. On tigi ko e rento. Haray ko juste fii ɗum ɗon. Je répète, deux personnes sont petits frères à moi, Paykun Sare et Big Soul, et je respecte Ahmed Simba aussi, c'est un frère à moi. Vraiment, sama mag, jërëjëf, kontaan naa ci yow, jërëjëf. Benn la ñoo for, inchallah, bis dina ñëw, dinaa la invité, wala yow it nga invité ma, ñu def suñu benn live waxtaan pour xamal ni ñëpp benn la ñoo for. Parce que min mi joganaaki gooto heen. Musiɓɓe julɓe, ɗan ngurndan ɗan wuureten ɗoo, jaraa jogondirangol heen. En ɗoo fof ko en huunde wootere, ko en fulɓe. Ɗen foti yiɗindirde, ɗen foti wallindirde, ɗen foti surrindirde. Mo bee no foti soutenirgol musiɗɗo mum. Nelaaɗo no maaki, "Al mu'minu mir'atu akhi." On faami, naa en woni wikkondirgol, tawi ɓe woni ɓe wikkaade en wikkondiren. Haray marsaali. Barakallahu fikum. Wa jazakumullahu khairan. Mi anndi noon jamaa on intéressé ke fii ki lekki yawre de. Guinée noddi, Sierra Leone, Gambie, Guinée Bissau, Gabon, Mozambique, partout. E la hawla wala quwwata illa billah. Yo Allah okku en lekki ki tawata moodi piiji ɗin fof waawa regilde. Haray on jaaraama foti. Jazakumullahu khairan. Wono ko yowondire fii lekki kin, wonɓe Guinée, wonɓe Sierra Leone, wonɓe Liberia, wonɓe Guinée Bissau, wonɓe Gambie. J'ai un frère wonɗo Dakar, Youssoufa Bari, neene gooto an pay ko miñiraawo an. Haray mi waɗay numéro makko on dow vidéo on, kala besoin si contacti mo, inchallah. O waaway naɓangol on, o posta on kadi, c'est un petit frère mo woni honnête, inchallah, o ñaamataa mbuuɗu hay gooto, ko halduɗon kon o waɗay, o respectay, inchallah. Haray ko en gooto, meɗen tori kadi Allah, Allah wallu men, men waawa naɓude ɗum ɗo Guinée Conakry. E ñande ɗum ɗo hewti Madina, ko Paykun Sare mi jonnata pub on e Big Soul. Waɗana en ɗum ɗo pub on, lekki ɓuuri on hewti Conakry. Ko honto naɓeten lekki ɓuuri on? Las Vegas. Honto Las Vegas? Nongo. Honto e Nongo? Miami. Ko ɗon mi watta adresse on. Ɗon mi watta adresse on. Kala faalaaɗo yo aru Nongo. Min non mi yahataa ton de, parce que si mi yahay ton ɓe piyay lan. Yahataa ton, inchallah. Min on si mi yahay ton, ɗaɓɓay fumewil moƴƴil mi waɗa. Hara kadi ko 4x4-wil moƴƴil, inchallah. Hara yo Allah hollindiren en fof, tawa ɗen selli, on fof miɗo yiɗi on. Miɗo tori Allah son tala yo Allah waɗan on jam. Kala ka wontirɗon, onon wonɓe Togo ɓen e wonɓe Benin ɓen, partout, Gabon, Mozambique, Angola, kala ka wonɗon nodde, si Allah jaɓi en ndaara solution no bo ɓe heɓira lekki kin. Inchallah, jazakumullah khairan. Akhukum Muhammad Bari. Barakallahu fil jami. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.